Ағбандағы технологиялар паза сервис колледжінде ас-тамах чимнеҷең устарға ӱгренчеткен студенттер кӱннің сай пу профессиядағы наа оңдайларнаң танысчалар. Уламох ӱзінҷі курстағылар. Тоозарға даа чит парирлар. Пу кӱн олар аймах чиистің пӱдізін ӱзӱргеннер. Оларның тузазын чарытханнар. Нинҷе дее чӱс чыллар иртіп парза, кізі ас-тамах пастыра белоктар, углеводтар паза ӱстер тузаланча. Аны хоостыра пу кӱн ікі пасха каша ӱзӱрілген. Студент хыс Дарья Канзычакова маанай кашадаңар чоох тутхан. Ол аның тархынын паза пуғдайнаң иділчеткен оңдайын чарыт пирген. Олаңай сӧснең чоохтаза, пу унахталған пуғдай полча. Манкы чарбазы ӱс аймах кӧрімніг. Хатығ паза нымзах пуғдайнаң иділген, пораластырылған полча. Пу темаҷа кӧп чапсых ниме искірілген. Ӧӧнінде кізі чіпчеткен ас-тамахты саннарға айландырыбысса, уғаа хынығ таблица пол парча. Аны чахсы киречілеп пирер ӱчӱн ас-тамах тимнеҷең орында студенттернең айғасчатхан ус потхы тимнеен. Ол аалдағы ӱреңме, нымырха паза ун тузаланча. Аның соонда ол ідӧк манканаң каша тимнеен. Анзы сӱттең тимнелген ас-тамах, аны астырбасха кирек. Ідӧк ол табырах пыс парча. Урокта піс ӱгренгебіс санирға килокалорий, нинҷе пір 100 грамм иманды подавать полза, нинҷе килокалорий полча. Паза піс пробовать полғабыс, чечені тооза, хайдағ ол кирек поларға вкуснаң. А паза піс, ну, мин ӱгреткем пасха студенттерді, хайди идерге потхы, потому что кӧбізі пілбинче, хайди потхы идерге. Аның соонда студенттер постары пу ікі аймах ас-тамахты пызырарға чапсынғаннар. Хакастарның чиизін чахсы тимнепчеткен студент хысты оларны кӧріп паалирға турғыс салғаннар. Аалдағы ӱреңме, нымырха паза уннаң тузаланып, тӧрт студент потхы тимнеен. Ӱс хыс паза пір оол пу чиисті пастағызына ит кӧргеннер. Амды олар кӧп ас-тамах хоратпин, тусхамнығ ас-тамахты идерге піл турарлар. Тиктең нимес хакастарның потхызы уғаа тусхамнығ полча. Саннарнаң теңнестірзе, мындағ салтарлар пол парған. 100 грамм потхыда 278 килокалорий пол парча. Маанай кашада тізең, 154 ле. Кӧп килокалорий пол парча потхыда, анда сметана че, ол масло тың выделять полысча, и анда піди масло кӧп пол парча, анда килокалорий больше пол парча, чем каша маанайда. Потхы ол более калорийный пол парча, и анымаң тос поларға можно табырах. А вот пу маанай каша, анымаң тоспассаң, ол табырах перевариваться пол парча, анаң име соонаң пазох чирің килче. Технологиялар паза сервис колледжіндегі студенттер ӱгредіг тузында аймах чиистің тадин амзап аладырлар. Ідӧк кізі хазиина тузалығ ас-тамахнаң чахсы таныстар. Мында пирілген специальность оларға постың узун хынған тоғызында сынирға чахсы полысча. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.